Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na naĩkwatye nũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi me kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmendekana ala mevikĩte mathikonĩ ma mũika ũmwe ũla wooaiwe nthĩnĩ wa maandamano ma Gen Z Emali, maneenea kyathĩnĩ kĩu kya mathiko matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Makueni, ũla nĩ Mutula Kilonzo Junior, nĩmatũla mũtĩ vanene silikalĩ kana syĩko ii mayenda aki kũkwatĩkana kwa mũsyĩ wa Mutisya na kwa mĩsyĩ yonthe yaaisye endwa moo maandamanonĩ asu. Mutula nĩwawetaa kũkwata kw'oko mũsyĩ ũũ ayathana kũnenga mũka wa Mutisya wĩa vamwe na kũsomethya mwĩĩtu-a-inyia wake. Ndeto sya Mutula Kilonzo syĩkwatwa mbau nĩ ũla waĩ ngavana wa mbee kauntinĩ ĩsu ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, aiweta kana silikalĩ ya President ta yaĩle kũũngamya syĩko ii. Nikisha watu ilisema PSE yeko chance to really life is of our beloved son. This is a serious national issue. When Mheshimiwa Raila Odinga speaks about dialogue, I don't think he understands what dialogue these young people are looking for. It's not dialogue about who is going to be prime minister. It is not dialogue about who is going to come from which tribe. It's dialogue about real issues affecting this. The only dialogue that will happen in Kenya is the dialogue where there is justice. And the people who have committed these crimes, shooting people aimlessly, face the full force of the law. Aliuawa kinyama. By the way, ni assassination. Hawa vijana wote, na ni wengi, wamekuwa wanauawa na serikali, ni assassination. Kitu kiitwe what it is, si kupakwa sijui nini. Na mpaka tumwambie president, kwa sababu ni yeye president, tumwambie kwamba hii tabia ya kuua vijana wakiitisha rights zile ziko katika katiba, hakuchaguliwa afanye hivyo. Twĩtanĩsya na maũvoo asu na kũsonga na mbee nĩ kana ũla awetasya kĩvĩla kya ũmbunge wa Kibwezi West nĩ kauntinĩ ya Makueni na kyama kya UDA, James Kimanthi Wambaluka, nũwetie kwĩvetangana na ũtongoi wa silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza, yasya ta ĩendete ũtee na kĩla yatavasya ene nthĩ ĩkeeka kavindanĩ ka kwĩtya kura. Aineena mathikonĩ ma Gershon Mutisya, mwove ũmwe katĩ wa amũika elĩ ala maoaiwe Gen Z mathikonĩ mooawa nĩ volisi kavindanĩ ka maandamano ma mwei wa thanthatũ matukũ 25, Mbaluka, ũla yaatĩanĩa na atongoi angĩ kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwaweta kana silikalĩ na atongoi nĩmaendete ũtee na wendi wa ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi ũla mekwenda kavindanĩ kau. Nĩwatangaasa kũekea onthe ala meekonisye na kĩko kya kũmwanangĩa viasala wake mũnene ũla wĩ sokonĩ wa Emali kavindanĩ ka maandamano ma mwaka mũvĩtu vala wakwatie wasyo mũnene. Vati kĩndũ kĩ woo ta kũũngama katĩkatĩ wa andũ, ũkametya kula, na wa entrustiwa na kĩvĩla, ũithi kwĩka the opposite. Kĩndũ kyu kĩ woo mwingĩ mũno. No ũmũnthĩ nĩenda ũneena pyũ. Serikali ĩla yĩvo Makueni yambĩĩe na James yu vaa Makueni. Na nĩenda kwasya katĩ wa documents ila syĩtawa policies, manifestos, andũ ala mongamĩte maĩ elĩ. Kwaĩ mheshimiwa ũmwe wetawa Raila Odinga, namũsisya, namanya ũũ nĩ political conman, na naekana nake. Na yu, etha nĩweekie nesa wamũkũnĩa, no weekie kyu nakĩaa, no wamũkoneie o nenyu na kula syenyu. Namba ilĩ, ũla waĩ na policies twathiũũkie kũu tũineena, syeetawa bottom up. Aĩ mũsumbĩ na serikali ũla wĩ vo yu. Na yu tũũneena, andũ ma bodaboda meĩtwe maisha moo makavĩndũwa. Motorbike yaĩ 100 shilling, 100,000 plus. Yu as we speak, twĩ 200. Na twaasya bottom, mũndũ wa bodaboda yu nde afford motorbike. Ũyĩthĩa kava ĩvinda yĩu, ta ĩvu ĩtina, bodaboda yaĩ affordable. Ũmũnthĩ, iveti ila teetasya kula syaĩ itonya kũsomethya syana syoo. Ũmũnthĩ tũũneena, fees wa syana nĩũvoteie, na tweteelete capitation yĩ increasiwe, makĩto reduce. Na twaĩtye nĩ bottom. That is a lie. Vai kĩndũ kĩ thĩna ta kũkenga kyaũ. Kwoou nyie nenda kwamba kũmwĩtya pole kwa andũ ma Kibwezi West. Kwĩkw'a kwĩna empowerment ya boda boda. Nĩw'o nĩ kana ti w'o? Amama maitũ manengiwe 64 shillings. Nyie ũmũnthĩ naĩ na empowerment. Yĩema yĩĩ nĩnaetie ya empowerment yĩ o vaa. Yo yĩtethetye andũ ĩ. Lakini 64 shillings syĩtethya andũ ata? Yu ũyũmbany'a andũ ma boda boda kũu kw'onthe, wĩthi ũmanenga silingi 100 mwishowe maana. You cannot con and bribe God and people. It is not possible. Yu serikali ĩĩ yĩsũanĩa no ĩkona andũ na ĩbribe Ngai at the same time. Yu nĩtũkwĩyumya tũlike vaa andũnĩ tũmatavye ndeto. Ĩsa nĩtũkwatĩanĩa. Yu kwoou kuma ũmũnthĩ nĩtwĩsonee na syĩndũ ingĩ, lakini etha ve kĩndũ kĩ woo nĩkyo kĩva? Keka kula sitũ takũnie nesa, mwano ndetha. Ndetha, tũmũtwaĩte vaya. Ĩndĩ nũndũ nĩtĩneenete na chairman, nzama ya Emali nĩnookie kũmbona ya leaders, na taneena mũno, na nyie nĩnaekeie syana ila syaanangie kwakwa. Na nĩnĩnengie instructions lawyers makwa maka withdraw cases isu. Nĩ kenda ngewa ĩsu nayo ya makoani asu mekata. Na kuma ngoonĩ, to naaisye, na naasya thayũ. Naaisye, na naasya kyaũ? Na ĩndĩ namaekea. Ndongoi ya kyama kya DCP, ũla nĩ Rigathi Gachagua, nĩwakathĩĩa Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza, aiweta kana methĩĩtwe me kĩtuĩ kĩnene mekwatĩlĩte na ala methĩĩtwe metũma ilovia nthĩ ya Kenya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Gachagua anaweta kana nĩmaneneie katĩ wa maũndũ ala maendee ũvinyĩĩa nthĩ ya Kenya mevo ma ũseseei, kũawa kwa amũika, katĩ wa maũndũ angĩ. Twĩte wekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa mawasya, twĩsonga na mbee nĩ kana seneta wa kaunti ya Embu, Alexander Munyi Mudigi, nĩwavũthĩĩsya vanene ũla waĩ Chief Justice David Maraga kũatĩanĩa na ũneeni wake wa kũtũla mũtĩ walany'o wa kũkĩlya amwaitũ na amũika ũla ũtwaiwe nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Don Bosco Mbeere South, Mudigi nĩwatetea walany'o ũũ aiweta ta ũendee na kũalyũla mathayũ ma andũ aingĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Mudigi o ĩngĩ nĩwavyaĩe itheka nzeke sya kana ilovia ii nĩ sya ũng'ei kwĩanana na Maraga aiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩendee na kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ ala mathanie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Mambo anaongea ni mambo ya kupotosha watu. Tunasikia yeye mwenyewe anataka kiti ya urais, lakini kama unasema vijana wasaidiwe, mama mboga asaidike, utasaidia namna gani? Kwa hivyo nataka niseme sisi kaunti 47 tuungane mkono, ile kaunti itakuwa na bahati kuletewa zile pesa iwe na baraka, ndio wale vijana waweze kunisaidia kimaisha, kufanya biashara na pia mama mboga. Ile kitu naweza kuuliza vijana, mkipata zile pesa, msikubali kila mtu apatiwe shilingi 100 ama 200. Hizo muende mpeleke kwa cooperative na kwa SACCOs, muweze kukopa na ile bei ambaye ni ya chini. Kwa hivyo, mimi nikiwa senator wa Embu County, naunga mkono watu, hiyo pesa iendelee kuwa mashinani na itasaidia katika kaunti zetu. Mi naunga mkono kwa sababu zile pesa mbeleni ilikuwa inakuliwa huko na matapeli na watu huko nje, ilikuwa hata haipatikani. Tumekuwa tukichagua viongozi, unachagua MP, ukichagua senator, ukichagua governor, ukichagua president na makamu, lakini mashinani hao watu hawaendagi. Lakini siku hizi every day hao watu wanaenda mashinani. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792 792 553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 4 wa 8 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 5 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. O wa kelĩ ũsu ĩngĩ matukũ 5 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 7 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 8 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Na ũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ masukulu me kĩvathũkany'o maendee na kwaka ilasi sya kĩeleelonĩ kya kwĩyũmbanĩsya na kũtwaĩĩsya walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBE. Nĩvatonyeka imwe sya sukulu ikaemeewa nũndũ silikalĩ ndĩthĩĩtwe yĩilekya ilovia sya kũtw'ĩĩka maũndũ ma kĩsomo kĩĩ kwa ĩvinda kana kũla kwĩ masukulu ĩvindanĩ ĩla yaĩlĩte. Kwĩanana na Charles Maũndũ, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩsomo kauntinĩ ĩĩ ya Masaku, nĩ kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũia vata wa kĩsomo mbee, na ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe makakwatĩanĩa na alimũ anene kũmanya mavata ma sukulu kwĩkĩĩthya kana walany'o wa CBE nĩwatwaĩwe nesa, vate amwe ma amanyĩw'a meũtiwa ĩtina nũndũ wa sukulu imwe kũkosa ilasi na syĩndũ ingĩ sya vata. Not have any single textbooks, because the school started just last year and we do not have any single textbook. This is our second year in operation. We are very thankful and we are calling on other donors to also assist in the school. The school is located in an area that is for the low income earners, and we have a lot of students, but we don't have books and other facilities. The books are going to be very helpful, both to the teachers and the students. We expect the quality of education in the school to highly improve. Twĩ maũndũnĩ makonetye kĩsomo nĩ kana ovisa mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo kya imanyĩsyo sya kĩũvundi kana TVETs kauntinĩ ya Masaku, Doctor Juliana Wambua, nĩwendaa mũika kũtũmĩa ĩvuso na kwĩkonia na kĩsomo kĩ na maũtũĩka nĩkwĩthĩwa silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩyĩendee na kwaĩlya imanyĩsyo sya kĩũvundi. Aineenea Matũngũlũ, Doctor Juliana easya kana masomo ma kĩũvundi me kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũkwati kwĩ amũika kwa kũmanenga mawĩa, na ve mũvango wa kaunti ya Masaku kwĩsĩla ngavana Wavinya Ndeti kwosa amũika angĩ 1500 kũlika nthĩnĩ wa mũvango wa MYS, o ũndũ ũmwe na kũkwata mbau maũndũnĩ ma kĩsomo amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩla ya ũkwati mũnini. Meka plumbing, meka masonry, meka hairdressing. Syana isu ona siu need kũandĩkwa. Syana isu syĩthi ikeyĩandĩke syo mbene, na syeyĩandĩka asyai maithĩna, na ala me oku ũtũinĩ maithĩnw'a na andũ ma ũmaseũvĩsya kĩndũ. Nũndũ ũmũnthĩ kũkwata plumber nĩ mbesa mbingĩ mũno, na ti issue ya asomete mpaka va, lakini i skills ila wĩ nasyo. Na gavana nĩwongeleile ona courses ingĩ ta sya DJ na event management. Syana sitũ wĩsa ĩthĩa syathi kũya syathĩnĩ, nĩsyanewa mawĩa na siithũkũma na iikwata mbesa. Kwoou, nũndũ twĩ na thĩna wa youth kũlea ĩtha me na mawĩa, nĩkũlya ona makaunti ala angĩ ma borrow what the governor is doing. Na yu mwaka ũũ nũkwosa, in the new financial year, nũkwosa syana 1500 kuma 40 wards across the county. Gavana nũtethetye wĩa mũseo, na ithyĩ ta twĩ athũkũmi ma serikali yaku, nĩtũũkwĩ wish nesa. Ngai aũnenge good health, aũnenge wisdom, nĩ kana syana ithi tũivika 2027, wĩthe wĩ very, wĩkĩte ũndũ very impactful in our county. Manengetwe bursaries, na ala syana syoo itetonya, matatonya kũĩva fees w'onthe. Kwoou, gavana witũ kwĩyumya na kũnengane bursaries nĩ ĩvuso ĩnene mũno kwa asyai maitũ, na mũno mũno asyai ala mekũya mashinani. Na kũla twathi kw'onthe, asyai nĩmekwĩw'a mũyo nũndũ wa ũndũ gavana wĩkie, nũndũ na tũ approach third term, aingĩ ona mayĩĩ na namna ya kũmanya ũndũ mekwĩka, nũndũ nayo capitation nĩyĩthĩiwe yĩ limited. Kwoou mew'a mũyo mũno nũndũ maivingũa sukulu, syana syĩtha syĩ na nafasi ya kũendeea na kũsoma. Ĩngĩ nĩwete kana department yitũ ya education, gavana nĩwĩkĩte wĩa mũseo wa kũnenga syana ila syĩ grade ya ĩtheo, kũmanenga yĩia mala elĩ. Ndiũnengelelya maũvoo ala nĩkũnengelelete vau mbeenĩ nĩ kana ndongoi ya kyama kya DCP, ũla nĩ Rigathi Gachagua, nĩwakathĩa Akenya ala me nthĩ sya nza iweta kana methĩĩtwe metĩlĩtwe na methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkĩlya ĩkonomi ya nthĩ ya Kenya. Aineenea kĩkalonĩ kĩmwe na Akenya Texas, nĩwamatũngĩa mũvea nĩ kwĩtha me mũsitalĩnĩ wa mbee kumya wasya woo kũkonia maũndũ ala meũthĩny'a nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ nĩmaneeneie maũndũ me kĩvathũkany'o me vo ma ũsakũani wa ũw'o na aki, maũndũ ma ũteti, koti na ũtongoi, amũika ma Gen Z, katĩ wa maũndũ angĩ. Gachagua nũmatũngĩe mũvea Akenya aa nĩ kwĩtĩkĩla kũkwatĩanĩa nake kũmina ũlũsani, ũaani wa mũika na nduthi ila syendee kwĩkinyĩĩa va nthĩ ya Kenya. We are very happy because they are not used to it. They have praise and worship. Everybody speaks the same language. We are different. We are Democrats, and we believe that everybody's opinion matters, and all of us cannot see things the same way. And that is what we are fighting back at home, one man rule, where somebody wants to decide that he knows everything and nobody else knows anything else. Just listen to the lady from Germany crying here about the nephew. William Ruto cannot run away from that fact that he has killed our young children and he has shamelessly, publicly given an order that people should be shot in the leg. Those are facts. He cannot hide behind tribalism and his community. Nobody from the Kalenjin community has killed our children. That community is innocent and nobody can blame the community. It's a person known by name. And we are dealing with a person. Let us not hide behind communities and tribalism and try to run away from facts. And when people are truthful, you want to demonize them so that they stop speaking. I think if William Ruto was honest to himself, he would have known by now that Riggy is one Kenyan who cannot be intimidated into silence. If you call me names, even if you give me tags, I'll stay focused. I must have my eyes on the ball. Our team of DCP was in Gilgil town for a meeting and were beaten up by police very badly. Later on, a boda boda young boy of 21 years was shot in the leg by the police. He's in hospital, struggling for his life. William Ruto has decided that nobody can tell him no, nobody can challenge him, and if you challenge him, you must die or get injured and go to hospital, as he said. So we have those challenges as a country, and together we'll fix it. Luckily for us, we are a functional democracy. Elections every 5 years, there will be an election in 2 years' time. And the people of Kenya will wake up early and go to elections and elect a new government. I don't want to say I'm perfect. I don't want to say that I'm better. I don't want to say that I will do things that others have not done. All I'm asking the people of Kenya is to look at my track record, that I had the opportunity to sit pretty, enjoy, and let Kenya be finished for selfish gain. I sacrifice for the Twĩlika iwanzanĩ nĩ kana mathaũ ma African Nations Championship, CHAN 2024, na ala methĩĩtwe maseletwe kuma mwaka mũvĩtu, yu nĩmekwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩthaũ ya mbee nĩ katĩ wa nthĩ ya Kenya na Congo DR mwendonĩ wa saa 9 sya mũthenya kĩwanzanĩ kya Moi International Sports Centre Kasarani. Saa 12 Morocco ĩtĩtiane na Angola kĩwanzanĩ kya Nyayo National Stadium, na ĩndĩ ĩthaũ ya mũthya ũmũnthĩ nĩ katĩ wa Madagascar na Mauritania saa 2 sya ũyoo kĩwanzanĩ kya Benjamin Mkapa National Stadium nthĩ mũtũi ya Tanzania. Mathaũ aa ma CHAN malanĩtw'e nĩ nthĩ itatũ sya ĩlembeta ya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, yĩvo Kenya, Uganda na Tanzania, na makavika mũthya matukũ 30 mwei ũũ wa 8. Mũthya wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7, nyie nĩkwendea wakyumwa wa kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwanya.